O Elmo Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Mautalevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e vaka ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa bokoci na yacadra na gonevuli kece ena Univesiti ena ceva ni Pasifika, ka se bera tiko ni saumi na nodra curucuru ni vuli. E dua na email e vakauta na Vice Chancellor vakatawa, o Professor Richard Cole, ena Vakaraubuka. E vakadeitaka ni na bokoci na yacadra na gonevuli kevaka e vo tiko me saumi na nodra curucuru. Tukuni ni na sega ni ra na veitarogi se mera tiko ena gauna ni vuli. Era sa na sega ni vakatarai tale ga na gone ena veiqaravi ni mona livaliva, ka ra na sega ni vakayagataka na library ena USP, ka soli tiko na siga Vakaraubuka mera sauma kece na nodra icurucuru. Vakarota na komisina ni ovisa ki na tabana ni veivaqaqai me na vaqaqa na iyaloyalo ni veimoku ka tabaki tu ena mona livaliva. Tabaki na vidio oqo mai na Pacific Harbour e Nanoa, ka tolu na ovisa e kilakasamataki ni ratou mokuta tiko eso na lewenivanua ka ratou sa davo tu e gaunisala. Kauwai tiko na tabana ni ovisa ka sa gadreva na tabana ni Human Rights Commission me na vaqaqai na iyaloyalo oqo. Sa solia na nona itukutuku e dua tale na ivakadinadina ena kisi me baleti Vilikesa Soko, e dua na lewenivanua ena mataveilewai nikua. E kaya o Superintendent Manasa Talala ni a tukuni rawa vei iratou na veika me ratou cavuta ena gauna eratou vakatarogi kina ena Internal Affairs mai Suva. E a cavuta na veika oqo o Talala ena gauna e solia kina na nona ivakadinadina ena veika dina e yaco ena kisi ni nona mai leqa o Vilikesa Soko. E rauta ni ciwa na ovisa era rairai nikua ena mataveilewai mai Lautoka, ka na qai tomani tale na kena rogoci ni mataka. Ki na qito, kauwai tiko vakalevu na timi ni soka ni Suva ena ituvatuva ni qito ni Vodafone Premier League ena mua ni macawa oqo. Oqo e salamuria tiko ga na kena solia na ituvatuva oqo na soqosoqo ni soka ena noda vanua, ena nodratou na qito vakatolu na timi ni Suva ena loma ga ni va na siga. Vakaraitaka na nona kauwai o Suva me vaka ni ratou na sotavi Rewa, Ba kei Nadi ena sotasota oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai namaka mai na kena itukutuku matata ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo o Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, na SVL na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.